Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu líder partidu polítiku ne'ebé kompete iha eleisaun parlamentár di'ak liu hato'o planu no programa ba tinan 5 nian, tanba povu lakohi rona liafuan kro'at. Kestaun ne'e Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o ba jornalista, bainhira remata partisipa lansamentu nasionál susubeen-inan nian ba labarik iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, segunda ne'e. Haree ona tinan sira nia laran ne'e, partidu sira be ko'alia demais, líder sira ko'alia demais, ameasa tun sa'e, sira-ne'e mak sei lakon. Povu lakohi ida-ne'e. Tanba povu ida ho istória be violénsia tinan loke nia laran ne'e, lakohi ida-ne'e. Iha rai seluk mós nune'e. Iha rai seluk, ha'u haree akompaña, líder sira be ko'alia demais, ne'e sei lakon. Duni, iha ida-idak nia interese para ho língua moderasaun, ho respeitu, ko'alia kona-ba programa, tenke ko'alia fali kona-ba partidu seluk, kandidatu seluk, ko'alia kona-ba programa. I hatudu ne'e, para partidu sira hatudu preparadu ba governasaun. Prezidente Repúblika husu ba líder partidu polítiku sira ne'ebé mak tun kampaña di'ak liu hato'o planu no programa ba povu, no labele ko'alia liafuan ne'ebé mak kro'at hodi halo povu ta'uk. Se partidu polítiku sira tun kampaña ko'alia kro'at, signifika la iha kualidade ba governasaun. Tanba ne'e mak líder partidu polítiku hotu di'ak liu tun ba kampaña hato'o mak planu no programa de'it, nune'e ukun bele prepara ba governasaun. Emerenciana Pinto, Donanciano Magalhães, STL News.